Dicen que hay una casa en lo alto de la colina, donde la lluvia nunca cesa. Las gotas caen sobre el tejado como si marcaran el paso del tiempo, lento, interminable. Nadie recuerda quién la construyó ni cuándo comenzó a llover allí por primera vez. Pero todos saben que esa lluvia no es igual a la de otros lugares. Tiene un sonido antiguo, como si cada gota trajera consigo una historia que el viento susurra solo a los que saben escuchar. Por las noches, cuando el cielo se cubre de nubes grises y el mundo parece detenerse, una luz tibia se enciende detrás de una de sus ventanas. No es fuerte ni brillante, sino temblorosa, casi humana. Algunos aldeanos dicen que pertenece a una mujer que nunca envejece, una sombra que observa la lluvia desde hace décadas, tal vez siglos. Su nombre se ha perdido con el tiempo. Algunos la llaman Elena, otros simplemente la Dama de la Lluvia. Nadie la ha visto de cerca, pero todos sienten su presencia. Una calma profunda que se filtra entre el ruido de las tormentas. Hay quienes suben hasta la colina solo para escuchar el sonido del agua golpeando las paredes, con la esperanza de entender algo del misterio que guarda la casa. Y, a veces, cuando el viento sopla desde el norte, se oye una voz femenina, suave, casi un susurro, que dice: si escuchas la lluvia el tiempo suficiente, oirás el corazón de la casa. Y si cierras los ojos, quizá también escuches el tuyo. Esa es la historia que comienza aquí, bajo un cielo perpetuamente gris, donde la lluvia no es solo agua, sino memoria, sueño y silencio. Bienvenido a la casa bajo la lluvia. Aquí, el sueño y la realidad se confunden, y todo lo que creías olvidar vuelve a ti con cada gota que cae. La primera vez que Elena subió la colina, el cielo estaba del color del plomo y el aire olía a hojas húmedas. Había caminado durante horas por un sendero que apenas se distinguía entre la niebla, siguiendo el rumor del agua que caía en algún lugar más arriba. La lluvia, fina y persistente, le empapaba el cabello y el abrigo, pero no parecía molestarla. Más bien, la envolvía en una especie de silencio cálido, como si cada gota la reconociera. Cuando alcanzó la cima, vio la casa. Era más pequeña de lo que había imaginado, construida de piedra gris y madera oscura. El tejado tenía musgo y las ventanas, cerradas, reflejaban la luz pálida de un día que no terminaba de nacer. Elena se detuvo frente a la puerta, respiró hondo y apoyó una mano sobre la madera fría. No sabía por qué había llegado hasta allí. Solo sentía que debía entrar. La puerta cedió con un crujido lento. Dentro, la oscuridad olía a polvo y a mar. Cada paso que daba resonaba como si la casa respondiera, viva, a su presencia. Había un piano cubierto por una sábana, un reloj detenido en las 3:20, y un cuadro torcido donde una mujer, quizás ella misma, en otro tiempo, miraba la lluvia con los mismos ojos cansados. Elena dejó su maleta junto a la escalera. Se acercó a la ventana más cercana y la abrió apenas unos centímetros. El sonido del agua entrando por la rendija llenó el espacio como una melodía. Por un instante creyó oír un suspiro, una voz antigua que murmuraba su nombre. Bienvenida a casa, Elena. El corazón le dio un vuelco. Giró la cabeza, pero no había nadie. Solo el viento moviendo las cortinas, el reloj inmóvil, el eco de su respiración. Sin embargo, la voz había sonado tan real que sus ojos se llenaron de lágrimas. Se sentó en el suelo, frente al fuego apagado, y apoyó la cabeza en sus rodillas. Afuera, la lluvia seguía cayendo, constante, infinita. Cerró los ojos y dejó que el sonido la arrullara. En su mente aparecieron fragmentos de recuerdos que no recordaba haber vivido: una niña corriendo bajo una tormenta, una promesa susurrada junto a una ventana, una carta nunca enviada. Cuando los abrió, ya no era de noche ni de día. La casa parecía respirar. Cada pared exhalaba un leve vapor, tibio, como si el edificio entero tuviera alma. Elena se levantó, caminó hasta el piano y levantó la sábana. Las teclas estaban frías, pero intactas. Apoyó los dedos y una nota vibró, grave, profunda, despertando algo en las paredes. Desde el piso superior, un golpeteo suave respondió. 3 golpes, pausados, como una llamada. Elena miró hacia la escalera. «Hola», dijo en voz baja. Ninguna respuesta. Solo los 3 golpes. Otra vez, subió despacio, con el corazón latiendo en la garganta. Cada escalón crujía bajo su peso. En el pasillo había retratos cubiertos de polvo, espejos que reflejaban una luz que no existía. Al final, una puerta entreabierta dejaba escapar un resplandor tenue. La empujó con cuidado.
Dentro, el aire era distinto, cálido, casi familiar. Una cama, una lámpara encendida y sobre la mesita un cuaderno abierto. En la primera página, una frase escrita con letra delicada: si escuchas la lluvia, oirás mi voz. Elena tocó las palabras con los dedos. La tinta estaba fresca. No puede ser, susurró. En ese momento, una gota cayó del techo y se deslizó por su mano. No era agua, era una lágrima tibia que desapareció antes de llegar al suelo afuera. El viento cambió de dirección y la lluvia se volvió más lenta, casi un murmullo. En algún lugar de la casa, el reloj volvió a latir tic-tac, tac. Elena sonrió apenas. Entonces no estoy sola. Cerró el cuaderno, se tumbó en la cama, mientras el sonido del reloj y la lluvia se mezclaban. Sintió que el sueño la envolvía como una manta invisible. Pero la casa no dormía. En el piso de abajo, el piano comenzó a tocarse solo, notas lentas que parecían respirar afuera. La colina entera escuchaba. Y, entre las gotas, una voz susurró: bienvenida de nuevo, Elena. La lluvia te estaba esperando. Cuando Elena despertó, no sabía si aún era de noche. La luz que entraba por la ventana tenía un tono azul profundo, casi líquido. Podía oír la lluvia golpeando el tejado, pero ya no sonaba igual. Había un ritmo, una cadencia, como si alguien tocara una melodía invisible sobre el techo. Se incorporó lentamente, con el corazón latiendo despacio, pesado, como si cada latido la acercara a un recuerdo que no quería encontrar. En la mesa, el cuaderno seguía allí, pero ahora estaba cerrado. La lámpara aún estaba encendida, aunque juraría haberla apagado antes de dormir. Caminó hasta la ventana y la abrió un poco más. El aire fresco de la madrugada entró, trayendo consigo el olor a tierra mojada y a flores que no conocía. La niebla cubría el valle y desde lo alto de la colina el mundo parecía suspendido. ¿Quién eres?, susurró al viento, sin saber a quién preguntaba. La respuesta vino en forma de eco, suave, femenino, apenas audible. Soy la que nunca se fue. Elena se apartó de la ventana. La voz no había sonado afuera, había venido de dentro de la casa. Bajó las escaleras con cautela. El suelo crujía bajo sus pies descalzos. El piano seguía descubierto y una gota de agua caía lentamente sobre una de las teclas, produciendo una nota aguda, repetida, casi un suspiro. No tengas miedo, dijo la voz. La lluvia solo quiere contarte lo que olvidaste. Elena se giró, buscando el origen del sonido. Nadie. Solo las sombras, la madera, el aroma húmedo que parecía respirar con ella. ¿Qué he olvidado?, preguntó, su voz temblando. Todo lo que fuiste antes de venir aquí. Un escalofrío le recorrió el cuerpo. La voz no era amenazante. Sonaba triste, casi maternal. Elena se acercó al piano, pasó los dedos por las teclas frías y una melodía comenzó a formarse sin que ella lo intentara. Era una canción antigua, la misma que su madre solía cantar cuando era niña. ¿Cómo sabes esa canción?, preguntó. Porque tú la dejaste aquí hace mucho tiempo. Elena se quedó inmóvil. Su mente se llenó de imágenes: una niña corriendo por un pasillo iluminado, risas, una mujer con un vestido blanco asomada a una ventana. Y lluvia, siempre lluvia. En la esquina de la habitación, un espejo ovalado reflejó algo que no estaba allí. Se vio a sí misma, pero más joven, con el cabello suelto y un vestido azul. Su reflejo sonreía mientras ella permanecía inmóvil. No puede ser. El reflejo levantó la mano y Elena, casi sin darse cuenta, hizo lo mismo. Cuando sus dedos tocaron el cristal, el frío la atravesó por completo. ¿Qué me está pasando?, murmuró. Estás recordando. La voz se volvió más clara. Nadie llega a esta casa por casualidad. Elena retrocedió un paso. El espejo comenzó a empañarse desde dentro, como si respirara. Entre el vaho apareció una palabra escrita con dedos invisibles. Quédate. El suelo tembló levemente. Afuera, la tormenta se intensificó. Las gotas golpeaban las paredes con fuerza y cada trueno resonaba como un suspiro de la casa. ¿Por qué quieres que me quede?, preguntó Elena, casi llorando. Porque aquí está tu paz. Aquí la lluvia guarda lo que el tiempo te robó. Entonces comprendió: la casa no era un lugar cualquiera. Era un refugio, una memoria, un sueño que alguien había construido para no olvidar. Subió de nuevo las escaleras como si la voz la guiara. Al llegar al final del pasillo, la luz del cuarto era más intensa. El cuaderno ahora estaba abierto.
Nuevas palabras habían aparecido, escritas con tinta dorada, cuando el alma no puede llorar. La lluvia lo hace por ella. Elena se sentó en la cama y leyó esa frase una y otra vez, hasta que sus párpados comenzaron a pesar. Afuera, la tormenta se transformó en llovizna. Dentro de la casa, el reloj volvió a detenerse, y mientras el sueño la envolvía, escuchó una última frase, dicha con voz serena y eterna: «Duerme, Elena. La lluvia cuidará de ti esta noche». Cuando el amanecer intentó abrirse paso entre las nubes, la colina seguía envuelta en un velo de niebla espesa. Dentro de la casa, el silencio era tan profundo que parecía tener peso. Elena despertó con el cuerpo tibio, envuelto en una calma extraña, casi dulce. No recordaba haber soñado, pero tenía la sensación de haber hablado durante horas con alguien. Miró alrededor, el cuaderno seguía en la mesita, el fuego apagado, las cortinas quietas. Nada había cambiado, y sin embargo, todo parecía distinto. Bajó las escaleras con pasos lentos. Cada tablón del suelo parecía reconocerla, crujir suavemente bajo sus pies como si la casa respirara junto a ella. En el aire flotaba un aroma leve a jazmín y madera húmeda. En la mesa del comedor había una taza de té humeante. Elena se detuvo. El vapor ascendía lentamente, formando figuras efímeras que se deshacían al tocarlas con la vista. Nadie más podía haber preparado esa taza. «Gracias», dijo en voz baja, aunque no sabía a quién. La lluvia caía con menos fuerza ahora, pero su sonido seguía constante, un hilo de tiempo que nunca se cortaba. Elena se acercó a la ventana y apoyó la frente en el cristal frío. Desde allí, el valle parecía infinito, cubierto de bruma, como si el mundo fuera un recuerdo borroso. En ese momento, una melodía surgió del piso superior. No era el piano esta vez, sino una voz humana, femenina, cantando en un idioma que Elena no reconocía. La canción era lenta, melancólica y parecía flotar entre las paredes, rozando su piel. Subió sin pensarlo. Cada nota la traía, le abría una herida dulce en el pecho. Cuando llegó a la habitación del final del pasillo, la puerta estaba entreabierta. Dentro no había nadie, solo el eco de la voz que se desvanecía. En el suelo, junto a la cama, había un colgante. Lo tomó entre los dedos, dentro, una fotografía descolorida. Una mujer sonreía con los mismos ojos que ella. Detrás, escrito a mano, apenas legible, para Elena, con amor. «Siempre tuya, madre». El corazón se le detuvo. Cayó de rodillas, con el colgante apretado en el puño. La voz volvió, más cercana, más clara: «Yo te esperé, hija mía. La casa es tu memoria». Las lágrimas comenzaron a caer, mezclándose con el sonido de la lluvia que se colaba por la ventana. Cada gota que tocaba su piel parecía arder, como si contuviera el peso de todos los años perdidos. «No puede ser real», dijo entre sollozos. «Tú moriste hace años». «El tiempo no existe aquí», respondió la voz. «Solo los recuerdos que el amor no deja morir». Elena se levantó, temblando. En el espejo, su reflejo ya no era el mismo. Tenía el rostro de una niña, los ojos llenos de inocencia, la sonrisa que había olvidado. «¿Por qué yo?», preguntó. «Porque tú escuchas, porque dejaste que la lluvia hablara». El colgante se abrió solo. De su interior brotó una luz dorada, suave, que llenó la habitación. La casa entera vibró con un sonido profundo, como un suspiro inmenso. Las paredes parecieron diluirse. Elena sintió que flotaba, suspendida entre la vigilia y el sueño. Vio campos verdes, una infancia risueña, las manos de su madre tejiendo junto al fuego. Cada recuerdo la envolvía, uno tras otro, como capas de niebla cálida. «No tengas miedo», dijo la voz. «Todo lo que fuiste está aquí. Todo lo que serás también». Entonces, la lluvia cambió su tono. Ya no era una tormenta. Era una canción, un murmullo que repetía su nombre una y otra vez. «Elena, Elena, Elena». Bajó las escaleras sin sentir el peso del cuerpo. Las velas encendidas brillaban con una luz azulada. El reloj volvió a moverse, sus manecillas girando lentamente hacia atrás. En el salón, el piano tocaba solo. Las notas formaban la misma melodía de su niñez. Elena se acercó y por primera vez no tuvo miedo. Se sentó frente a las teclas y dejó que sus manos siguieran el ritmo. La casa la acompañó, el crujido de la madera, la respiración del viento, el pulso constante de la lluvia. Cuando la última nota se desvaneció, una sensación de paz absoluta la envolvió. Cerró los ojos. «Gracias, mamá», susurró, y en el eco de esa palabra, la lluvia cesó por un instante. El mundo se detuvo. Desde el valle, nadie oyó nada.
Solo el silencio, pero dentro de la casa una nueva voz comenzó a cantar, suave, infinita. La voz de Elena. La colina amaneció envuelta en una luz gris perlada, el tipo de claridad que no pertenece ni al día ni a la noche. La lluvia había cesado, pero el aire seguía húmedo, cargado de ese perfume metálico que deja el agua cuando se retira. En la casa todo estaba quieto, aunque una vibración leve persistía, como si los muros aún recordaran la música de la noche anterior. Elena abrió los ojos y se encontró tendida en el suelo del salón, frente al piano. No recordaba haberse quedado dormida allí. Las velas se habían consumido por completo y una línea fina de humo ascendía todavía desde la última mecha. La sensación de calma que había sentido antes se mezclaba ahora con una pregunta que la taladraba. ¿Había soñado? Se levantó despacio. El aire era denso y tibio. A su alrededor, los muebles parecían más antiguos, el color de las paredes más apagado. Subió la escalera intentando orientarse. Pero algo había cambiado. Los cuadros en el pasillo ya no mostraban los mismos rostros. Donde antes había retratos de desconocidos, ahora estaban los suyos. En el primero se vio de niña corriendo bajo la lluvia. En el siguiente, de joven, con una sonrisa que no recordaba haber tenido. En el último, más reciente, aparecía con el cabello mojado, de pie frente a la casa. Esto no puede ser, murmuró. En ese instante el reloj del pasillo comenzó a girar. No solo las manecillas, todo el mecanismo giraba hacia atrás, emitiendo un zumbido grave que hacía vibrar el aire. La madera crujió, los vidrios temblaron y un eco profundo recorrió la casa. Elena bajó de nuevo, buscando el piano. Las teclas pulsaban solas, una nota tras otra, como una respiración invertida. Cada sonido traía consigo una imagen fugaz, un campo de trigo. Una tarde de verano, el rostro de su madre riendo. ¿Dónde estoy?, preguntó en voz alta. En el lugar donde el tiempo duerme, respondió la voz. Elena giró hacia la puerta. Allí estaba la figura, la mujer del cuadro, la dama de la lluvia. La miraba con una expresión serena. Tenía el mismo rostro que su madre, pero también el suyo. Un espejo viviente. ¿Eres tú?, preguntó Elena. Soy lo que queda cuando el tiempo se detiene. Soy tú, y también lo que te soñó. Elena dio un paso hacia ella. El suelo se volvió blando, como si caminara sobre agua. La figura extendió la mano y, al tocarla, el mundo se quebró en fragmentos de luz. Vio su vida entera desplegarse como un tapiz, su infancia, los días grises, la partida, el olvido. Todo estaba allí y también los días que aún no habían llegado. En el centro, siempre, la casa, inmutable, observando. ¿Por qué yo?, preguntó otra vez. ¿Por qué escuchaste? La voz sonaba dentro de su pecho. La lluvia te eligió para recordar lo que los demás prefirieron olvidar. La casa empezó a brillar desde dentro. Un resplandor tenue que brotaba de las paredes. Las sombras se disolvían. Los retratos del pasillo se encendieron como si cada rostro respirara. Elena sintió una lágrima recorrerle la mejilla. No sabía si era tristeza o alivio. ¿Y ahora?, susurró. Ahora escucha. El sonido volvió, la lluvia, pero distinta, más lenta, más profunda. Cada gota caía como una palabra, formando frases que no necesitaban ser entendidas, solo sentidas. Recuerda. Perdona. Descansa. Elena se dejó caer de rodillas, con los ojos cerrados. La luz la envolvía y su cuerpo parecía deshacerse en ella, ligero como vapor. Por un instante sintió que podía oír todas las lluvias del mundo cayendo a la vez. Entonces, el reloj se detuvo por completo. El silencio cayó como una manta. Cuando abrió los ojos, estaba afuera, sobre la colina. El cielo era de un azul tan claro que dolía. La casa detrás de ella parecía nueva, viva. Desde la ventana, una mujer la observaba con una sonrisa tranquila. Elena levantó la mano y saludó. No había miedo, ni confusión. Solo una certeza suave, la historia no terminaba allí. Viola, vuelta y comenzó a bajar la colina, mientras una brisa leve levantaba su cabello. Detrás, en la casa, el piano comenzó a tocar de nuevo. La lluvia, en alguna parte, volvió a caer. El valle respiraba en silencio. La colina, que tantas noches había sido devorada por la niebla, amanecía ahora bañada por una luz dorada.
Los árboles relutían con gotas que parecían diamantes y el aire tenía ese perfume tibio de las cosas recién nacidas. Elena caminaba despacio, sintiendo la tierra húmeda bajo sus pies, escuchando el crujido suave de las hojas al romperse. No sabía cuánto tiempo había pasado desde que había salido de la casa. Tal vez horas, tal vez años. El tiempo, comprendió, ya no tenía la forma que conocía. Se detuvo un instante para mirar atrás. La casa seguía allí, más pequeña a lo lejos, pero intacta como si siempre la hubiese estado esperando. Gracias, susurró, y su voz se mezcló con el murmullo del viento. Una sensación cálida le recorrió el cuerpo, una paz que no venía del mundo exterior sino de algún lugar profundo. Íntimo, como si por fin el silencio tuviera sentido. Continuó bajando hasta llegar al bosque. Las ramas altas se entrelazaban, dejando pasar rayos de luz que dibujaban figuras en el suelo. Todo estaba en calma. No había pájaros, ni insectos, ni ecos, solo el sonido de su respiración y el recuerdo distante de la lluvia. Entonces la oyó. Una melodía. Era la misma canción del piano, pero ahora más lejana, como si el aire mismo la cantara. La siguió entre los árboles hasta llegar a un claro. En el centro, un lago. Su superficie era perfecta, un espejo que reflejaba el cielo entero. Elena se arrodilló junto a la orilla y vio su rostro reflejado, pero no era solo el suyo. Detrás, reflejadas en el agua, estaban todas las versiones de sí misma, la niña, la joven, la mujer de la casa, la que soñaba, la que había olvidado. Todas la miraban con una ternura infinita. Ya están, dijo una de ellas. Has regresado. ¿Regresado a dónde? A ti. El agua tembló levemente, como si respondiera. Las figuras comenzaron a disolverse en ondas de luz. Elena tocó el lago con la palma abierta. En cuanto lo hizo, una corriente suave la envolvió y todo lo que había sido dolor o duda se disolvió. Sintió el pulso de la tierra, el ritmo de las gotas que volvían a caer en algún lugar lejano. No era lluvia común, era la respiración del mundo. Recordó las palabras escritas en el cuaderno: cuando el alma no puede llorar, la lluvia lo hace por ella. Y por primera vez comprendió su significado. La lluvia no era solo un fenómeno del cielo, era memoria viva, el lenguaje que usaba el universo para recordar lo amado. Una voz, dulce y distante, habló a su oído: ha cerrado el círculo, Elena. Ahora la casa puede descansar. ¿Y yo? Preguntó con la voz temblorosa. Tú también, pero donde hay memoria, nunca hay final. Elena sonrió. Se puso de pie. El lago había desaparecido. En su lugar, una pradera se extendía bajo un sol suave. Caminó unos pasos más, sintiendo que el suelo bajo sus pies era cada vez más liviano hasta que sus huellas dejaron de marcarse. En la distancia, la lluvia comenzó de nuevo. Un murmullo, un eco. La casa respiró una última vez y su luz se apagó lentamente como un suspiro satisfecho. En el pueblo, los aldeanos contaban que aquella noche, por primera vez en 100 años, había dejado de llover sobre la colina. Algunos decían haber visto una figura femenina caminar entre las nubes antes del amanecer, su vestido hecho de agua y viento. Nadie volvió a entrar en la casa, pero a veces, cuando las tormentas regresan y el viento sopla desde el norte, se oye una melodía lejana que baja desde lo alto, un piano, y una voz que canta con dulzura: duerme, duerme tranquilo, la lluvia te recordará. El sonido se disuelve en el horizonte como si el cielo mismo lo abrazara. Y así, la casa bajo la lluvia siguió existiendo, no en la colina, sino en el corazón de quienes alguna vez soñaron bajo su techo. Porque los sueños, cuando son verdaderos, nunca mueren. Solo esperan a que alguien vuelva a escucharlos. Aquella mañana el cielo no amanecía azul, sino de un gris profundo que parecía respirarse. La colina dormía cubierta de bruma y el valle se extendía como un mar de plata inmóvil. A lo lejos, la casa seguía allí intacta como si nada hubiera ocurrido. Pero dentro de sus muros ya no habitaba el tiempo. Los aldeanos, curiosos, subieron algunos días después. Nadie se atrevía a tocar la puerta. Los más viejos decían que aún se oía un piano muy suave cuando caía la tarde, como si el aire recordara una melodía que se negaba a morir. Una niña del pueblo fue la primera en acercarse. Tenía el cabello trenzado y los ojos curiosos. Se detuvo frente a la puerta y apoyó el oído. Del otro lado, no escuchó música, escuchó una voz: no temas, la lluvia solo cuenta historias. La niña sonrió y corrió hacia el jardín. Allí, entre la hierba alta, encontró un pequeño cuaderno cubierto de polvo.
Lo abrió con cuidado. En la primera página, una frase: la lluvia no olvida. Espera. Detrás, dibujos: una mujer frente a una ventana, un piano, una colina. En el último dibujo, una niña mirando al cielo con los brazos abiertos. Desde ese día, cada vez que llovía, la niña volvía a la colina. Se sentaba bajo el porche y escuchaba. Decía que la casa le hablaba con la voz del agua, que le contaba historias sobre una mujer llamada Elena y una madre que la esperó más allá del tiempo. Los adultos reían, pero en las noches más silenciosas, cuando la tormenta golpeaba los tejados, también ellos creían escuchar algo: un murmullo, una nota lejana, un susurro que decía sus nombres. La casa se convirtió en parte del paisaje, una silueta que los rayos del amanecer dibujaban cada día sobre la colina. Nadie la habitaba, pero nunca se sintió vacía. Las flores crecían más hermosas a su alrededor, y las aves anidaban en sus aleros como si supieran que allí no había peligro, sino reposo. Una noche, muchos años después, la niña, ya una mujer, subió por última vez. La lluvia la acompañó en el camino, lenta, benévola. Llevaba en la mano el viejo cuaderno, ahora gastado y casi sin páginas. Se detuvo frente a la puerta. Evelton dijo. La puerta se abrió sin que nadie la tocara. El interior olía a madera limpia y a tiempo detenido. Todo estaba igual, salvo una diferencia. Sobre el piano había una llave pequeña y junto a ella una carta. La mujer la tomó. La letra era firme y delicada. A quien escuche la lluvia, nada termina, todo regresa. Si alguna vez sientes que el mundo calla, toca esta llave. La casa abrirá su memoria para ti. Firmaba E. La mujer sonrió. Dejó el cuaderno sobre el piano, tocó una sola nota y el sonido se expandió por la habitación como un respiro. Afuera, la tormenta se deshacía en gotas suaves. Cada una parecía contener una palabra, una imagen, un recuerdo. Cuando la última gota tocó el suelo, la colina quedó envuelta en una claridad dorada. Al día siguiente, los aldeanos subieron otra vez. La casa había desaparecido. Solo quedaba el campo verde, el perfume a lluvia y sobre una piedra, el viejo cuaderno abierto en la última página. Cuando escuches la lluvia, no busques refugio. Ella es el refugio. Desde entonces, cuando el viento sopla desde el norte, el valle entero se llena de un sonido leve, casi imperceptible, el eco de un piano, la voz de una mujer, la risa de una niña. Nadie sabe de dónde viene, pero todos lo reconocen. Es la voz de la lluvia contando, una vez más, la historia de aquellos que supieron escucharla. El valle se había transformado. Donde antes la niebla reinaba, ahora el viento corría libre, tibio, trayendo el olor de las flores nuevas. Las estaciones pasaban sin que nadie pudiera medirlas, y sin embargo, cada vez que la lluvia regresaba, los aldeanos sabían que la historia aún no había terminado. En el lugar donde alguna vez estuvo la casa, creció un roble, alto, robusto, de hojas que parecían reflejar la luz del amanecer. Nadie recordaba haberlo plantado, pero todos juraban que estaba allí desde el día en que la colina quedó vacía. En sus raíces, escondido entre la tierra, el cuaderno volvía a aparecer. Cada generación lo encontraba distinto, con nuevas páginas escritas por manos invisibles. Algunas hablaban de amor, otras de despedidas. Pero todas comenzaban igual. Dicen que hay una casa en lo alto de la colina, donde la lluvia nunca cesa. Con el tiempo, la historia se convirtió en canción. Las madres la cantaban a sus hijos cuando las tormentas golpeaban las ventanas y los ancianos cerraban los ojos, recordando algo que nunca vivieron, pero que de algún modo sentían suyo. La niña del pasado, ahora un recuerdo en la memoria del valle, se convirtió en leyenda. Algunos decían que su espíritu seguía cuidando del lugar, que su voz se mezclaba con el sonido de las hojas cuando el viento soplaba fuerte. Una tarde, un viajero llegó al pueblo. Venía de lejos, cansado, con un cuaderno vacío en las manos. Preguntó por la colina. Nadie supo decirle mucho, solo que allí vivía la lluvia. Subió al amanecer, cuando el cielo aún tenía la palidez del sueño. Al llegar a la cima, el viento lo envolvió con un murmullo que parecía palabra. Se sentó bajo el roble y abrió su cuaderno. Sin saber por qué, comenzó a escribir. No recordaba las frases, pero su mano se movía sola. Hay una casa en lo alto de la colina, y alguien que aún espera en su ventana. El viento pareció asentir. Entre las ramas del roble, una nota resonó como un eco. El viajero levantó la vista y vio una sombra reflejada en la corteza del árbol.
una mujer de cabellos oscuros, sonriendo. Elena susurró. El nombre le salió del alma, sin saber de dónde lo había aprendido. La figura inclinó la cabeza como si reconociera su voz. Luego se desvaneció en una fina llovizna. El viajero cerró el cuaderno. En la última página había una frase que no recordaba haber escrito: nada termina donde el alma recuerda. Se quedó allí un rato, escuchando. El valle respiraba. El viento tenía ritmo. El silencio, melodía. Y comprendió, la canción no era de la casa, ni de Elena, ni del pasado. Era la voz de todos los que alguna vez habían amado tanto que su amor se convirtió en lluvia. El viajero se levantó, guardó el cuaderno en su abrigo y comenzó a descender. A su paso, las gotas caían lentamente, besando la tierra. Nadie lo volvió a ver, pero, desde entonces, en cada tormenta, los aldeanos dicen oír 3 notas claras, inconfundibles, que se elevan entre el trueno y el silencio. 3 notas, siempre iguales, siempre suaves. Las mismas que Elena tocó la primera vez que la casa la llamó. La melodía de la casa bajo la lluvia. Y así, la historia sigue contándose sola, en el idioma de la memoria y del agua, donde cada gota es una palabra y cada palabra un sueño que nunca termina. Cuentan que, muchos años después, cuando el valle ya se había cubierto de nuevas casas y caminos de piedra, un invierno regresó diferente. Nadie lo notó al principio, pero las lluvias tenían un ritmo nuevo, más lento, más profundo, como si el cielo respirara con el corazón del valle. Una anciana del pueblo, de cabello blanco como la espuma del río, fue la primera en escucharlo. Una noche de enero, mientras el viento golpeaba las contraventanas, se levantó de su silla, tomó una vela y subió la colina. Caminó sin miedo, como quien regresa a casa. Cuando llegó a la cima, el roble cegía allí, más grande que nunca. Su tronco estaba cubierto de musgo, y de sus ramas colgaban gotas que brillaban con luz propia. La anciana apoyó la mano sobre la corteza y, al hacerlo, escuchó un sonido. No era viento, era un piano. Las notas caían como lluvia. Lentamente, el suelo comenzó a brillar, y la colina se llenó de una claridad que no venía del cielo, sino del corazón de la tierra. La anciana cerró los ojos y escuchó. La música no era solo melodía, era voz, era historia. Dicen que hay una casa en lo alto de la colina. El eco de aquella frase llenó el aire, y el tiempo pareció detenerse. La mujer sonrió con lágrimas en los ojos. Había pasado toda su vida oyendo esa historia, sin saber que era parte de ella. A su alrededor, la lluvia comenzó a formar figuras, rostros, sombras, memorias. Elena, su madre, la niña del cuaderno, el viajero, todos estaban allí mirándola con ternura. Gracias por volver, dijo una voz, la voz de Elena, suave como la niebla. La anciana sintió. No volví, nunca me fui. El piano cambió de tono. Ya no era melancólico. Era una melodía serena, de descanso, de despedida. Las gotas ascendían en lugar de caer, elevándose como luciérnagas hacia el cielo. El roble comenzó a transformarse. Su tronco se volvió transparente, como cristal, y dentro de él aparecieron los contornos de una casa. La casa bajo la lluvia. No era una ilusión, era el recuerdo tomando forma. Las paredes, las ventanas, el tejado, todo emergía lentamente hasta que la colina volvió a tener su antiguo rostro. La anciana dio un paso al frente. La puerta se abrió sin sonido. Dentro, el aire era tibio y familiar. En la mesa había una taza de té humeante, y sobre el piano, el cuaderno abierto en una página nueva. Quien recuerde esta historia vivirá en ella para siempre. La mujer dejó la vela sobre el suelo y sonrió. Entonces, que la lluvia nunca se detenga. Cerró la puerta tras de sí. Afuera, la tormenta cesó. En el valle, los aldeanos despertaron al amanecer. Donde antes había solo el roble, ahora se alzaba una casa. Nueva, brillante, con humo saliendo de la chimenea. Algunos subieron a verla, pero la encontraron vacía. En el suelo, sobre una mesa de madera, había un cuaderno con una sola frase escrita en tinta dorada. La historia continúa. Así fue. Desde entonces, cada vez que llueve, las gotas golpean los techos del valle, siguiendo una melodía exacta, 3 notas suaves que anuncian el regreso de la casa, de la voz, de los sueños. Nadie sabe si la casa bajo la lluvia existió de verdad, pero todos, alguna vez, la han soñado. Y en ese sueño, la lluvia canta. Cuando el sol regresó por fin al valle, los aldeanos descubrieron algo que nadie podía explicar.
Durante las noches claras, la colina brillaba. No era fuego, ni reflejo, ni truco del amanecer, era una luz suave que subía desde la tierra, como si la colina respirara estrellas. Al principio creyeron que era la humedad o el reflejo de los charcos, pero pronto comprendieron que aquella luz tenía ritmo, como una canción muda que se expandía en ondas. Algunos decían que era la voz de Elena, otros que la casa había vuelto a dormir. Los más viejos, en cambio, sonreían y decían, es la lluvia, recordando cómo brilla el cielo. Esa noche, una niña de apenas 8 años, llamada Alma, subió a la colina sin decir nada a nadie. Llevaba un pequeño farol y el mismo cuaderno que generaciones atrás había viajado de mano en mano. Había encontrado el libro entre los objetos viejos de su abuela, con la portada gastada y las hojas llenas de historias imposibles. Cuando llegó a la cima, la luz era más intensa. Parecía venir del suelo mismo, de las raíces invisibles del viejo roble. Alma se arrodilló y colocó el farol junto al tronco. Si estás aquí, dijo en voz baja, cuéntame algo. El viento cambió de dirección. Las hojas se movieron con un sonido parecido a la respiración de alguien que despierta después de mucho dormir. Entonces, la niña oyó un susurro, apenas un hilo de voz. Hola, Alma. Su corazón dio un salto. ¿Quién eres?, preguntó. Soy la que soñó la lluvia. La niña frunció el ceño. No entendía, pero no tenía miedo. La voz sonaba cálida, dulce, familiar, como si viniera desde adentro de ella. He leído tus historias, dijo. Dicen que la casa desapareció. Las casas no desaparecen, respondió la voz. Se vuelven parte de quien las recuerda. La luz se intensificó. Frente a Alma, el aire comenzó a ondular. Poco a poco, los contornos de una puerta se formaron en la nada. La niña extendió la mano. La puerta estaba tibia, como si detrás hubiera un fuego suave. ¿Puedo entrar?, susurró. Ya estás dentro, dijo la voz. De pronto, el viento cesó. Todo se volvió silencio. Un silencio tan profundo que parecía tener melodía. Cuando Alma volvió a abrir los ojos, estaba sentada en una habitación desconocida. Las paredes eran de madera vieja y el olor a lluvia recién caída llenaba el aire. En la esquina, un piano. Sobre el piano, un cuaderno. Se levantó y se acercó. En la primera página, con tinta brillante, había una frase. Bienvenida a casa, Alma sonrió. Se sentó frente al piano y apoyó los dedos sobre las teclas. No sabía tocar, pero las notas fluyeron solas como si las recordara de una vida anterior. A cada golpe, las paredes vibraban, el techo brillaba y la lluvia, afuera, comenzó a caer despacio, marcando el compás. La niña tocó hasta quedarse dormida y mientras el sueño la envolvía, el cuaderno sobre el piano se abría solo, una página tras otra, escribiéndose con letras de agua, todo lo que ha sido. Vuelve a ser. Toda historia, cuando se sueña, renace. Al amanecer, el pueblo vio como la colina se cubría de luz una vez más. No había casa, no había niña, solo la música del agua bajando hacia el valle, suave, constante, eterna. Y en esa música, una voz nueva cantaba, una voz joven, brillante, con acento de esperanza. Soy Alma, la lluvia me habló, y ahora yo contaré su historia. El amanecer llegó sin ruido. El cielo, aún húmedo, parecía sostener el recuerdo de una canción. El valle respiraba, los árboles goteaban una melodía leve, y el viento, suave, traía desde la colina el rumor de un piano que nadie había vuelto a ver. En el pueblo, la gente despertaba con la sensación de haber soñado. Algunos decían haber oído una voz durante la noche. Otros aseguraban que el aire olía a jazmín, igual que cuando Elena habitaba la casa. Pero nadie habló en voz alta. Había algo sagrado en ese silencio, algo que ninguno quería romper. Pasaron los días. La colina se mantuvo quieta, envuelta en un resplandor que parecía venir de su propia memoria. Los niños jugaban a adivinar cómo era la casa. Los ancianos, sentados frente al fuego, murmuraban que la lluvia tenía memoria y que, cada cierto tiempo, ella elegía a alguien para contar su historia. Una tarde, un muchacho de mirada curiosa subió con un cuaderno. Había oído hablar de Alma, de la casa, de la música. Quería ver si era verdad. Al llegar a la cima, encontró el viejo roble, majestuoso, y en sus raíces una caja de madera. Dentro, un papel doblado en 4, seco a pesar de la humedad. Lo abrió. Decía, cuando leas esto, escucha, la lluvia hablará. El joven levantó la vista. El cielo estaba despejado. No había nubes. Y, sin embargo, oyó gotas caer plin, plin, plin.
No eran gotas de agua, sino de sonido. Caían a su alrededor, puras, cristalinas, cada una con una nota diferente. El muchacho cerró los ojos. La melodía era simple, familiar, como si su corazón la hubiera conocido desde siempre. Las notas lo rodeaban, lo envolvían, hasta que la colina entera comenzó a brillar. Y entonces la oyó una voz femenina, dulce, eterna, que hablaba sin palabras. No somos más que lluvia cayendo en distintos tiempos. ¿Quién eres?, preguntó el joven con la voz entrecortada. Soy todas las voces que escucharon antes de dormir. Soy la memoria del agua. La voz se fue volviendo más suave, más lejana. El muchacho sintió que algo dentro de él se abría, una puerta invisible que conducía hacia el recuerdo. Vio fugazmente los rostros, Elena, su madre, la niña Alma, la anciana, el viajero, todos mirándolo con serenidad. ¿Por qué yo?, susurró, porque alguien debe recordar. La voz sonrió en su mente. Cada historia necesita un nuevo corazón que la escuche. Entonces, el cielo se oscureció. Una nube solitaria cruzó el horizonte y, al primer trueno, comenzó a llover. No era una lluvia triste, sino luminosa. Cada gota que tocaba el suelo dejaba un destello, una chispa pequeña que subía de nuevo al aire. El joven, empapado, abrió su cuaderno. Las páginas se llenaron solas. Palabras, frases, nombres. Todo fluía como si alguien escribiera desde el otro lado del tiempo. Cuando la tormenta cesó, el cuaderno estaba completo. En la última página, una sola línea. Si alguna vez escuchas la lluvia y te parece que habla, no la interrumpas. Ella está recordando por ti. El muchacho cerró el libro, lo sostuvo contra el pecho y sonrió. Sabía que la historia nunca había terminado. Desde el valle, el viento subió hasta la colina. Las gotas que quedaban sobre las hojas vibraron una última vez. 3 notas, suaves, perfectas. Y luego, silencio. Pero en ese silencio, si uno escuchaba con el alma, aún podía oír el eco. El eco de la casa bajo la lluvia. La voz del sueño, la memoria del agua, el susurro eterno de lo que nunca muere. Porque mientras exista alguien que escuche, la lluvia seguirá contando su historia. La historia de la colina se convirtió en algo más que un rumor. Era un hilo invisible que unía a todos los que alguna vez habían escuchado la lluvia en silencio. Cada generación encontraba un modo distinto de contarla. A veces era una canción, otras un suspiro. Otras un sueño que parecía real. En una ciudad lejana, muchos años después, una joven llamada Clara se despertó una madrugada con el sonido de la lluvia golpeando su ventana. Había soñado con una casa en lo alto de una colina. Una puerta abierta y una voz que decía su nombre. No sabía de dónde venía esa imagen. Pero la sensación era tan vívida que tuvo que levantarse. Salió al balcón. Las calles estaban vacías. El aire olía a tierra nueva. El sonido de las gotas era como un compás antiguo. Un ritmo que parecía latir dentro de ella. Al volver a su habitación, vio sobre la mesa un cuaderno que no recordaba haber visto antes. La portada era de cuero, gastado. Con una inscripción apenas visible, la casa bajo la lluvia. Abrió la primera página. La tinta era antigua, pero clara. Decía, cada vez que un corazón escucha la lluvia sin miedo. La historia comienza de nuevo, las manos le temblaron. Pasó las páginas. Había dibujos, nombres, frases que le resultaban extrañamente familiares. Elena, Alma, el viajero. En la última hoja, una frase escrita con tinta fresca, Clara, la casa te espera. Sintió un escalofrío. Cerró el cuaderno. Miró a su alrededor. Todo parecía igual, pero algo en el aire había cambiado. La lluvia seguía cayendo, pero su sonido se había transformado. Ya no era solo el golpeteo sobre el cristal. Había notas, un patrón, como si alguien tocara un piano invisible, al ritmo del agua. Clara se acercó a la ventana, sin pensarlo. Susurró, estoy aquí. Entonces, el reflejo del vidrio cambió. Detrás de ella apareció la silueta de una mujer, difusa, sonriente. Sus labios se movieron, pero el sonido vino de la lluvia, bienvenida a casa. Clara cerró los ojos, y el mundo se volvió líquido. Cuando los abrió, estaba en la colina. Frente a ella, la casa, exactamente como en su sueño. El viento soplaba despacio. La puerta estaba entreabierta. Dentro, la luz era cálida, respirable. Entró sin miedo. El piano la esperaba. Cubierto de polvo, pero vivo.
En la pared, un retrato, una mujer con los mismos ojos que ella. Clara caminó hasta el piano y apoyó las manos sobre las teclas. Las notas salieron solas, una melodía suave, circular, como una conversación entre el pasado y el presente. Cada acorde era un recuerdo que no era suyo, sin embargo, la hacía llorar. «Has vuelto», dijo una voz detrás de ella. Era la niña Alma, idéntica a los dibujos del cuaderno, con una sonrisa luminosa. «Siempre vuelven», continuó, «la casa nunca olvida. Solo espera». Clara no respondió. La lluvia golpeaba los cristales, pero no se oía afuera, sino dentro, como si cada gota naciera de las paredes, del aire, del corazón. «¿Qué debo hacer?», preguntó Clara. «Escuchar», respondió Alma, y luego, recordar, en ese momento. El reloj que dormía en la sala volvió a moverse. Tic-tac, tic-tac. Las luces de la casa se avivaron. Las sombras se retiraron. Clara sintió que algo dentro de ella despertaba, un eco antiguo que la conectaba con todas las voces que habían pasado por allí. Comprendió que la historia no era de Elena, ni de Alma, ni del viajero, ni de nadie en particular. La historia era de todos los que alguna vez habían amado lo suficiente como para quedarse en la lluvia sin huir, sin miedo. Sonrió, cerró los ojos y tocó una última nota. La lluvia se detuvo. El silencio se llenó de luz. En el pueblo, los niños despertaron riendo. Los adultos miraron por las ventanas. No sabían por qué, pero todos sentían que algo hermoso había ocurrido. En la colina, la casa volvió a disolverse. Solo quedaron el piano, una página nueva en el cuaderno y una frase escrita con tinta dorada. Mientras alguien escuche, la lluvia seguirá soñando. El tiempo siguió su curso, aunque en el valle el paso de los días se volvió una melodía tenue, un pulso compartido entre el cielo y la tierra. Nadie recordaba cuándo había comenzado la historia ni quién la contó primero. Algunos decían que fue una voz, otros que fue el sonido de una gota cayendo sobre la madera vieja. En la ciudad, Clara despertó una mañana con la sensación de haber vuelto de un lugar lejano. La lluvia caía con suavidad sobre los tejados, idéntica a la de aquella noche en la colina. Caminó hasta la ventana, la abrió y dejó que una gota le rozara la mejilla. En su mesa cejía el cuaderno, abierto en una página nueva. La tinta relucía como si acabara de ser escrita. Toda historia que llega al corazón se convierte en lluvia. Sonrió. Supo que no había sido un sueño. Desde entonces, Clara dedicó su vida a escuchar el sonido del agua. Grabó las tormentas, escribió sobre ellas, enseñó a los niños del pueblo a oír sus ritmos ocultos. Cada tarde, cuando el cielo se tornaba gris, abría las ventanas y decía: «Escuchen, es la casa». Y todos guardaban silencio, atentos al canto invisible. Con los años, su casa se llenó de cuadernos. Cada uno contenía fragmentos de lluvia convertidos en palabras, historias, nombres, fechas, melodías. La gente comenzó a visitarla para oírla leer. Decían que su voz tenía el mismo timbre que el agua al tocar la piedra. Una noche de otoño, Clara subió sola a la colina. Llevaba en las manos el primer cuaderno, el más antiguo, el que había llegado a ella aquella madrugada. La colina estaba cubierta por una niebla ligera. En el centro, el roble resplandecía y sobre su tronco, como talladas en la madera, se distinguían palabras. Se acercó, pasó los dedos y leyó: «Nada muere cuando alguien recuerda». Dejó el cuaderno al pie del árbol y susurró entonces: «Que la lluvia nunca olvide». En ese instante, el viento sopló y las primeras gotas comenzaron a caer. Cada una llevaba un destello, una chispa diminuta que iluminaba la niebla. La colina se llenó de música. Clara levantó la cara al cielo y cerró los ojos. La lluvia no era fría, era suave, viva. Cada gota que tocaba su piel le traía un recuerdo distinto: la risa de una niña, el sonido de un piano, la voz de una mujer diciendo bienvenida a casa. Comprendió que ya no había separación entre los que fueron y los que serían. Todo estaba allí, en el agua. Cuando abrió los ojos, la casa había vuelto. No era la misma, y al mismo tiempo lo era. El tejado brillaba, las ventanas respiraban. De su interior llegaba una melodía conocida. Clara entró sin dudar. En el salón, el piano esperaba. Sobre él, un cuaderno abierto y una pluma mojada. Se sentó y comenzó a escribir. Las palabras fluían solas, antiguas y nuevas a la vez. Afuera, la lluvia aumentó su ritmo, marcando el compás.
Al llegar la medianoche, la colina entera resplandecía. Desde el pueblo, la gente podía ver un halo dorado en el horizonte. Algunos dijeron que era el amanecer anticipado. Otros, que la lluvia había encendido su propio sol. Cuando la tormenta cesó, Clara ya no estaba. En su lugar, el piano seguía sonando, sin manos que lo tocaran, repitiendo la misma melodía de siempre, la que comenzaba con 3 notas suaves. En el pueblo, los niños encontraron al día siguiente un nuevo cuaderno en la plaza. No tenía firma, solo un título, La lluvia infinita. En su primera página se leía: si alguna vez despiertas con el sonido del agua y no sabes por qué te conmueve. Recuerda, hay una casa en lo alto de la colina, y la lluvia aún está contándote su historia. El cielo. Entonces dejó caer una última gota sobre la tierra, y en su eco, por un instante, todo el mundo recordó quién era. Amaneció sin sombras. La lluvia se había ido, pero el aire conservaba su perfume, como si el cielo hubiese dejado un suspiro suspendido sobre el valle. En las calles, la gente caminaba con lentitud, escuchando. No había música, ni viento, ni murmullos. Solo el silencio puro que queda después de una canción perfecta. En la escuela, los niños abrían el nuevo cuaderno una y otra vez. Nadie sabía quién lo había dejado, pero todos querían leerlo. Las páginas estaban húmedas y, sin embargo, las palabras eran claras. Luminosas, cada gota de lluvia nace del recuerdo de alguien que amó. Nadie entendía del todo, pero al leerlo, todos sentían una calma extraña, como si su corazón respirara al ritmo del cielo. Esa tarde, el maestro del pueblo subió a la colina. Llevaba el cuaderno bajo el brazo y una linterna. No buscaba la casa, buscaba el origen del silencio. Al llegar a la cima, el aire se volvió espeso, cargado de luz. El roble seguía allí, imponente, y a sus pies el suelo parecía latir como un corazón enterrado bajo la tierra. Se arrodilló y apoyó la mano sobre la hierba. Sintió un pulso, lento, profundo. «¿Eres tú?», murmuró. La tierra respondió con una vibración suave. Entonces lo comprendió: la lluvia no caía del cielo. Subía desde el corazón del mundo, desde ese punto exacto donde el recuerdo y el agua eran lo mismo. Abrió el cuaderno. Las letras comenzaron a moverse solas, reordenándose hasta formar una frase nueva: el alma del agua es memoria. Quien la escuche, vivirá para siempre en ella. El maestro cerró los ojos y se dejó llevar por el sonido que emergía del suelo. Era un murmullo que se expandía en ondas, llenando el aire de armonía. Y allí, entre la bruma, vio figuras: Elena al piano, Alma con su cuaderno, Clara escribiendo bajo la lluvia, el viajero, la anciana, el muchacho. Todos sonreían. ¿Esto es el final?, preguntó. No, dijo la voz, la misma que había atravesado siglos de tormentas. Es el comienzo de todo. Las gotas comenzaron a brotar del suelo, ascendiendo como pequeñas luces. La colina se llenó de un resplandor que no cegaba, sino que acariciaba. Desde el pueblo, vieron cómo el maestro y el roble se envolvían en esa claridad. Nadie se atrevió a subir. Cuando el resplandor se apagó, el árbol seguía allí, pero en su tronco había aparecido una nueva inscripción: donde hay agua, hay alma. Esa noche volvió a llover. Las gotas eran tan pequeñas que parecían polvo de estrellas, y en cada una, si uno escuchaba con atención, se oía una voz diminuta, repitiendo los nombres de todos los que alguna vez soñaron bajo la lluvia: Elena, Alma, Clara, el viajero, la anciana, el maestro, y, finalmente, un nombre nuevo, susurrado con ternura por todas las voces a la vez: tú. La lluvia cayó durante 3 días. Cuando cesó, el mundo amaneció distinto. Los ríos eran más claros, el aire más dulce, y la gente, sin saber por qué, sonreía al escuchar el primer trueno. Porque habían comprendido que la lluvia no es solo agua, es la memoria del amor, cayendo una y otra vez sobre la tierra para recordarnos que seguimos aquí, soñando, despertando, volviendo a empezar. Y así, mientras el corazón del agua siga latiendo, la casa bajo la lluvia nunca desaparecerá. Solo cambiará de forma, y esperará, paciente, a que alguien, en otra noche, vuelva a escuchar su voz. Pasaron generaciones. Los nombres de Elena, Alma y Clara se convirtieron en historias que los abuelos contaban junto al fuego. Algunos creían que eran solo leyendas. Otros decían que la colina seguía allí, pero que ya nadie la recordaba. El tiempo, como la marea, cubrió de olvido los senderos, los rostros, las voces.
Sin embargo, cuando el cielo se nublaba y las primeras gotas caían sobre los tejados, el valle entero guardaba silencio y en ese silencio había una promesa. En una tarde gris, un niño llamado Daniel subió a la colina, tenía apenas 10 años, los pies descalzos, y una curiosidad inmensa. Su abuela le había dicho una frase antes de morir. Si alguna vez sientes que la lluvia te llama por tu nombre, no corras. Escucha, y eso hizo. La colina estaba cubierta de hierba alta. El viejo roble cejía de pie, más ancho, más sabio. Daniel se acercó. Extendió la mano y tocó la corteza. Hola, susurró. El viento se detuvo. Una gota cayó sobre su frente. Era cálida. Después otra y otra. En cuestión de segundos comenzó a llover, aunque el cielo seguía despejado. Daniel levantó la vista. No eran nubes las que traían la lluvia, sino la tierra misma, que respiraba. Las gotas ascendían y descendían en un ciclo perfecto. ¿Quién eres?, preguntó el niño. Sin miedo. Soy la voz que guarda tus recuerdos, respondió una voz que venía de todas partes, pero yo no tengo recuerdos, soy solo un niño. Si los tienes, los tuyos y los de quienes soñaron. Antes que tú, a sus pies, el suelo comenzó a brillar. Aparecieron dibujos, líneas de luz que formaban imágenes sobre la hierba, una casa, un piano, una mujer de pie junto a una ventana, una niña con un cuaderno. Una anciana sonriendo. Daniel las reconoció sin saber cómo. ¿Quiénes son? Son quienes te enseñarán a escuchar. La lluvia se intensificó. Cada gota que tocaba su piel dejaba una huella luminosa. El aire olía a tiempo. ¿Qué quieres de mí?, preguntó. ¿Qué recuerdas?, dijo la voz. El niño cerró los ojos. Y entonces la vio. La casa. La casa bajo la lluvia. No como una ruina, ni como un recuerdo, sino viva, palpitante, cubierta de luz líquida. La puerta se abrió sola. Dentro. El piano sonaba y una figura lo esperaba. Te estábamos esperando, dijo Elena. Daniel dio un paso. No sentía miedo. ¿Por qué yo?, preguntó. Porque la historia necesita nuevas manos, respondió ella. La lluvia no puede escribir sola. En la mesa había un cuaderno, nuevo, en blanco. Elena lo empujó hacia él. Escribe lo que escuches, susurró. El niño tomó la pluma. Al tocarla, todo cambió. El sonido de la lluvia se convirtió en palabras. Y las palabras se derramaron en las páginas como agua. Hay una casa en lo alto de la colina, donde la lluvia nunca cesa. Cuando terminó, Elena ya no estaba. Solo el eco de su voz. Gracias. Daniel cerró el cuaderno. Salió de la casa. Afuera. El sol comenzaba a ponerse. El valle brillaba con reflejos dorados. Al bajar, se detuvo un instante para mirar atrás. La casa ya no estaba, pero sobre el cielo despejado. Una nube solitaria derramaba lluvia solo sobre la colina. Daniel sonrió. Entendió que la historia no era un final ni un comienzo. Era un latido, la respiración eterna de la memoria. La casa bajo la lluvia seguía viva. Años después, Daniel se había convertido en un joven de mirada profunda, de esas que parecen ver más allá de lo visible. En su cuarto, guardaba el cuaderno que había encontrado aquella tarde en la colina. Lo abría de vez en cuando, no para leer, sino para escuchar. Decía que, entre las páginas, podía oír el sonido de la lluvia, aunque no hubiera tormenta afuera. El pueblo había cambiado. Los caminos eran nuevos, las casas más altas, pero la colina seguía igual. Nadie subía, salvo él. Algunos lo llamaban el guardián de la lluvia. Otros pensaban que estaba loco. Pero cuando llegaban las noches largas del invierno y las gotas golpeaban los techos, todos callaban y en ese silencio esperaban. Una madrugada, Daniel despertó con una sensación distinta. El cuaderno brillaba sobre la mesa y una página que creía en blanco ahora tenía palabras escritas con letra que no era la suya. Cuando llegue el silencio, escúchalo. Dentro de él nacerá la voz. Sintió un escalofrío. Afuera, la lluvia caía sin ruido. Era una lluvia muda, imposible. Se vistió, tomó el cuaderno y subió a la colina. La noche estaba inmóvil. La luna apenas se adivinaba entre las nubes. El roble, majestuoso, parecía brillar desde dentro. Daniel se acercó. He venido, dijo en voz baja.
El viento respondió con un suspiro y las ramas del árbol comenzaron a moverse, dibujando círculos en el aire. En el suelo, una línea de luz se extendió desde sus pies hasta el tronco. Dentro del resplandor surgieron figuras. No eran sombras ni recuerdos, eran presencias. Elena, Alma, Clara, el viajero, la anciana, el maestro. Todos estaban allí, reunidos en torno al árbol. Sabíamos que volverías, dijo Clara. Daniel se arrodilló. He escrito todo lo que escuché, respondió. Pero la historia no tiene final. No debe tenerlos, dijo Elena. El agua nunca se detiene. Entonces, ¿por qué me llamaron? Alma dio un paso al frente. Tenía en sus manos un pequeño frasco de cristal lleno de gotas que brillaban como estrellas. Porque el ciclo necesita una voz nueva, dijo. La lluvia guarda nuestras voces, pero tú tienes que llevarlas al mundo. Daniel tomó el frasco. En su interior, las gotas se movían lentamente, formando ondas de luz. ¿Qué hago con esto? Escuchan, dijeron todos a la vez. Y lo hizo. Cerró los ojos y oyó el mundo entero, los ríos, los océanos, las lágrimas, las tormentas. Cada gota tenía una historia, cada historia una vida, y todas estaban unidas. Cuando abrió los ojos, estaba solo. En el lugar donde habían estado las figuras, el roble había dejado caer una hoja dorada. Daniel la recogió y la guardó en el cuaderno. Comprendo, susurró. Bajó la colina antes del amanecer. En el pueblo comenzó a escribir. No era solo un libro, era una voz que atravesaba el tiempo. Las palabras parecían venir del agua misma. Cuando lo terminó, no puso su nombre en la portada. Solo escribió La voz de la lluvia. Publicó el libro y viajó de ciudad en ciudad, leyendo fragmentos bajo la lluvia. La gente se detenía a escucharlo. Muchos lloraban sin saber por qué. Otros sonreían con una paz que no conocían. Así, la historia siguió viva, y cada vez que alguien abría el libro, una gota caía sobre la página como si el cielo quisiera recordar su propia voz. En las noches tranquilas, cuando el mundo dormía, Daniel podía oír el eco de aquellas palabras que habían cambiado su destino. Mientras exista una sola voz que escuche, la lluvia seguirá hablando. Y entonces comprendió lo que todos los que vinieron antes habían entendido, que la lluvia no cae para mojar la tierra, cae para despertar el alma. Y así, la casa bajo la lluvia no desapareció. Vivía en cada historia contada, en cada corazón que supo escuchar. Porque el silencio no es ausencia, es el lugar donde nace la voz. La lluvia llegó esa noche sin aviso, sin relámpagos ni truenos. Cayó como una respiración profunda del cielo, serena, inagotable. Daniel estaba en su escritorio, el viejo cuaderno abierto frente a él. Las páginas ya no estaban vacías. Se movían levemente, como si el papel respirara con cada gota que tocaba la ventana. Desde su primera palabra, sabía que la historia no le pertenecía. Era solo el puente, el eco de voces más antiguas. Sin embargo, al escuchar el sonido constante del agua, entendió algo que nadie le había dicho: la historia tampoco pertenecía al pasado. Era presente, era vida. Se levantó, abrió la ventana y dejó que la lluvia entrara. El aire era frío, pero la sensación en su pecho era cálida, profunda, como si cada gota le golpeara directamente el corazón. Aquí estoy, susurró. En ese momento, el viento cambió de dirección. Las gotas comenzaron a caer más lentamente, suspendidas, formando un círculo perfecto frente a él. Dentro de ese círculo, la habitación desapareció. Estaba de nuevo en la colina. El roble lo esperaba, iluminado desde dentro, igual que la primera vez. A su alrededor, el aire vibraba con el pulso del agua. Daniel se acercó y colocó el cuaderno a los pies del árbol. Ya está escrito, dijo. El tronco emitió un leve resplandor. Las raíces se abrieron y absorbieron el cuaderno con delicadeza, como si la tierra misma lo quisiera guardar. Entonces, descansan, susurró una voz familiar, la de Elena. Has devuelto las palabras a su origen. Daniel levantó la vista. Allí estaban todas las figuras otra vez: Alma, Clara, el viajero, la anciana, el maestro. Sonreían, bañadas por una luz que ya no era lluvia ni sol, sino una mezcla de ambos. ¿Ha terminado?, preguntó él. Nada termina, respondió Alma. El agua solo cambia de forma. Una gota cayó sobre su frente. ¿Qué será de la historia ahora? Elena extendió la mano y señaló el horizonte. Ya no pertenece a la colina ni a la casa. Está dentro de todos los que alguna vez han amado bajo la lluvia. En ese instante, el cielo se abrió. Millones de gotas comenzaron a caer, pero no hacia la tierra,
Subían, ascendían, cada una llevando una chispa de luz, una voz, un recuerdo. Daniel cerró los ojos. La colina desapareció y con ella el tiempo. Se sintió liviano, como una nota suelta en una melodía infinita. La voz de Elena, lejana y clara, fue lo último que oyó. Gracias por escucharnos. Al amanecer, el pueblo despertó con el olor de la tierra húmeda. El roble cejía en pie, y a sus pies una flor nueva crecía entre las raíces. Sus pétalos eran transparentes, y dentro de ellos se movía una pequeña gota, viva como un corazón. Nadie supo de Daniel. Solo hallaron su cuaderno, seco, sobre el alféizar de su ventana. En la última página había una frase escrita con tinta plateada: si alguna vez la lluvia calla, escucha el silencio. Allí volveremos a encontrarnos. Esa fue la última lluvia de aquel siglo, pero en los sueños de los que escuchan, aún se oye una casa respirando, una puerta que se abre sin ruido y un piano que toca 3 notas suaves, eternas, antes de que el mundo vuelva a dormirse. La casa bajo la lluvia no terminó. Se volvió parte del alma del agua, y cada vez que una gota cae sobre la tierra, una voz en algún rincón del universo susurra de nuevo: bienvenido a casa.